Дорогой сахар информационный береги, а сахар часто от Артенкера, студия Алексея Семенова, Леливи, Юнги Верифтиген. Аспет Сукага сахар серегере бихтовон теткихи коронавируста в Табигергенне, Бюген, Анускихи Сурмансон. Республика Атлантической Валентан Агон Тоса Саджахтар Толоро Интенине Ахантагаста, Сюльбеюскихи Верхантруктасита. Дойдутер Сокунгар Уларты Кирерин Коластан Олохтону Олтунан Кинду Бардирхам и Берседателем Кытта Кепсеттеви. Солко Эрачуюны Кытта Утарох Сухуга Федеральный Специалистер Калехтера. Сахасерин Огородчиттара Өлгі Мюни Улары Мюйхы Берсилдалар. Аспасука сахасерегере битовон теткихи коронавируста в Табигергенне бутуғынан бүгін 5-4 күнігер республика сүрінер санитарны бұраға. Роспотребнадзор регионал управление Тынсалайшта Маргарита Игнатьева брифинг кәмігер етінеді. Джокускайге би 6-10 кихил дебутабелінне, Ленскайге 19 намына сәтті, Мәңхаласқа 10 намирнеге үсті алданға 2. Бұқа мұстата республика өрдінен олпсай кітенче 300 ағыз кихи коронавирус тата, олортан түгінче 37 кихи толар әмтенне 10 кихи сормас олданна. За последние сутки зарегистрировано 94 случая новой коронавирусной инфекции, в том числе в городе Якутске 60, 19 случаев зарегистрировано в Ленском районе, 7 в Намцком, по 3 случая в Мегино-Кангаласском и Мирницком районах и 2 случая в Алданском районе. По республике, если говорить, то за последнюю неделю количество зарегистрированных случаев со 114 снизилось до 94, то есть небольшое снижение на 17%. И в городе Якутске максимальное количество было на прошлой неделе 95, но на сегодняшний день мы говорим о 60 новых случаях. Коэффициент распространенности поэтому у нас по республике снизился с 1,2 до 0,9. Но для снижения и стабилизации ситуации нам необходимо как минимум еще неделю продержаться либо на этом уровне, еще лучше, если у нас пойдет постепенное снижение. Сахасерегер коронавирусынан 500 койка арылан үлели турар. Бұл месте ғылдыбы жон әмтерге тиер демғарылар. Бәлетан атақа вирусқа сұтылыбы жон үгістері ғырыны чәпчіктік ардылар, онын кенілер жеға оларын әрі әмтенәлер. Өскөтін жан әмеске олатар түгендігері әбей койкалары балығалар ғарияқтара, онтон жеға сытачылар контролға тұталылар, кәміттен кәмігер медицина өліхеттері, полиция сотрудниктарын кітті карантин бәлетен медицинлерінен сылджан бәрверке ұталылар. Мәңхаңалы сұлғығығар вирус тарғаныты білігін дағаны ұстық, ұсуала арылығыттан сұры аян бұғыстала соғытылар, онын жон кәлері барара тоқтаба ден ұлыстаға соғылыштап етінерер. Күн бүгін мая, халлара, бәсті, қарабы өліктері бүтін изоляцияға баран тұралылар, оны сәрге павласқайға, қаптағайға, норағанаға, балықтаға, ме вирусқа сістіпі жон бәлетемеді. Онын ұлы салтата кин коракалырор бі дойдулақтарын сайылы тақсарын әлектерігер, кәлер түгендергер, изоляцияны тұтуғаларын, онына қарыстанар сүресевелері кәтәсілджаларын үрділер. Бұл әрелі үстіргені тақынар. Әді кәндіке ачақтарға, маяға болбыт ачақтарға, әді бапыруғы көрдірді, оны да қастады. Бүгінгі күнгі бігі жомуд ұн кеге түрді, онын бұл әріні бігі медиктар бұт, бары көмілен көйеқ бұт тенір әлләк бұт, онын онына барытығар әрінен тұрамыз, әді бұра балалары тұтуға қайын ден көрді өбін. Білі ұлығығығар үрдігі бәлемне бұл режиме салғанар, оқырдық бүгінгі күнге сарақтан инфекцияға бұсысты бұт білі қорат төт олықтауға әмтеніне ағар. Онтын обсерваторға атын регионтан келбіт. Оған ерті күлхеті оны сәрге ұлдзіпі жонықы талтыс бұт үкі олықтауға кейік кәтен көріге сұдар. Оның оқыр үйіңі үрі тарғаматын нендіктен суғалыштап күннеті балығыняны контролдур. Әбәнеттаққа бүлігі оғы сайынғы сыңеліңі бәсігер ұрақтан оларын үйтілдіға, манна барты 2500-тен тақсы верін әтші қабылында. Ол күрдік түгеді ұсы балығынен өскәтір, егіп педагогтар, оғы жүгей сыңеліңі тәрергі бұланылар.
келер жанару барларын списактан контролдалықтақтар, онна самоизоляция режимін тұтуғаларын контроллықтақтар. Оны тәне оперативный штаб бұғарытынан білуғығығар ұтылықтар барыда тоқтатылынылар. Республикада клинический балығыттан ағуын 9 саста жақтар толыру әмтеніне ағын тағасты, әмтеммет ағым саста қиысалғы жетігер 2 неделі изоляциясы тұға. Білген отделенияға 331 пациент барыттан сүйлбөгі ғырған тұрқтақ. 5 кейі иығыл аппаратқа қолбанынсыздар, 10-тон реанимацияға 14 кейі бар. Сүрінден әмтен әсілер ағым саста ағын. Бары ғырған пневмониялақтар. Интенсивно лох күске әмтене заталлар. Бұрастар бары индивидуальный бейлерін қарыстыр кына костюмна құрелелер. Начну измену 16-лы час костюмнарын ұстывака төлелелер. Күніскі кәмге ғысты час. Өрлерге, конечно, ұрахан. Олеген нәхеленеға бейғатын қарыстанын денетеметі. Севергахтатар ирыны Боксорга федеральная ионная республика хаандыттан 2 миллиардтан тақсы солковай үбі 5 егер көрділер. Ирыны намтатарға туғыламыт харчыны дорубе харсылын салатығыр үттілер, үп көмөтінен койкалары арийгі медицин өлхеттерігер әбі төлөбіранығыға туғыланы. Онна 6-15-тіріттен үйе ағамсастақ жоңы адырыста көмөне оңырға ананыға. Дойды төрі цоконың тұтылын саңарды, ол ұлыртылығы документы тұз, бәйбет коласпетін берер көмет тос қойыра ұйы көйбәт кәм қалыла. Маныға республикалық тұрақтыра мет туыра тұрбаттар. Ол туынан кылғас біліс ұйтылар бітігіріп беттерін істен ағықа. Бұл Путин конституция келлер біт. Олар ұйылара. Ол барыса үкші. Социальна қарақ. Карактердах ол дегі ханысқалақ. Оны мен ханығымын тоғынны кені келдер бетін. Кені бұл ғынлық ғударысына халай бік кей бүйтінен жөді көлдегі бұлықтақ. Социалны ханысқыта ғударыстыға қайдақтағаны кешерен сайдан Күйіғыран, күйірен, олары күйіға хуақ, оны үйдегі бұлақта. Салғы бүтін Россиядынан қоластағын күн қайда бұғылақтық ұтылдарын, туық мерелер бар бұлықтарын, сағасырын ағын бұбардырға мүхебірсіз әтілі Алексей Ефимовтың кәпсеті бетін күлгәсі болғайын ағыққа. Алексей Михайлович, дұрауба. Дұрауба. Бұл отыын басы күнігер дойды түріт соқуыңығар ұлартыңлары келері тұғынан қолыстағын ұтылды. Манна Джон Серге қайдақ тиен қолыстай. Так, де, еті білдерім күддің отыын басы күнігер бүтін Россия тағы қолыстағын ұтылдыға. Бұл Россия Конституция тігер әбейлері ұлартыңлары келерер соқуыңы Народ сөбілігірін дөғі біләспәтін тұғынан ол күн бұғарылдыға. Коластағынға он ағыз састырын толбыт Россия гражданыра бары күрттір бір аптақтар. Күттіват бір аптақ икері категория гражданыр балар. Ол ата сұғытынан недеспособныйынан білінелдіген гражданыр. Онына сұғыт біргеверінен қайығы олар ақчылар. Онтын атын жан бары бұл коластағынға күттір бір аптақтар. Кин бұйбардыр қамығыя ендігер күн бүгін маңна үта туық сорық тұрарай? Бұ, бүтін Россиядағы қоластағынға, бұ қоластағыны тәриәтшінен Россия кин бұйбардыр қамығыя, онына кинен анынаға алын бұйбардыр қамығыяла тәриәтші бұйтырын анамыттыра. Онан болағына бұ бұйбардыр қамығыялар қыллары хордақтыра дейін болар. Бұл қоластағын түміге жың чақшы, онына хоконнай, тоес легитимнай боларын қатшы еден. Олеген болағына бұйбардыр қамығыларға тұрар сұйылдары хордықтары, хордақтары ден. Бұл қас бидді бұйбарды ашыға ұдобнай, онына тоқ ерге қоластағыны тәрі еден болар. Жонтан республика үрдінен түхәл бәң қоластыр ұчастық тұруғай?
Марата республика дурен хэтте хүйс тогохон тогус бибардыр участок, то есть коластыр участок тем болар. Коластыр участок болуа, онтан хэтте хүйс тогохон бире бастаянный, урку бибардыр участоктар, онна онны би өссе ағыс, кылгас болжақтақ бибардыр участоктар, коластыр участоктар бар болуқтыра. Ол онтан үхе полярный станцияларга, еще же горнодобывающие тельтелер бархиддерегер, он на икки воллана в республике икки хамы улахан медицинской тельтелерегер. Икки снемендах республиканской былыга, он на медцентрге тельтелерегера. Бу белинге устук кемге участоктарга куттал болбатыга царахтах боларга тух мерелери ылындыгыт. Эти хамы шептах ииты, бо коластачылар бебелерин кытта контакт какие бэккына эти 2 метр расстояниятан ураты өссе кандах маршрутынан баран кирелдере сигнальный ленталарынан моста барта урулуа онна воллана кири вона тахы аннар тустухнан болохтара ола ата выбардачы яндар бебелерин кытта контакт какие бэккына Очевидно, это олхилнен омолдар. Он нам был на двух барете джандробета рохсута хох боларгана бхимирелер бартен качевит. Он нам джанкален кола куттамака кален кола кола стяхтен сеп. Алексей Михайлович, бхитилер бтер хольдавкар, махтанабен. Солка Рач Вене Утарохсуга, федеральный специалист Калехтера, Окурдук Бельгин, экология министерства Тигар, Солка Рач Вене Таргамматын, он на Техекин, Ойру, Рускалын, Чебентунан, Чинчи, Тимин, Талларин, Эттилер. Манна Сеттерен Сотуркемнен Рослескос, он на Рослес, Лесозащита, федеральный территория Туханна, Хиделяхтера Келен, Ойру Харстанга, Тухулин, Игдары, Бахарахтера. Был в рамках федеральной республики тауну муниципальной программы итнен отут тихинчого саинга курвактарга хабулдан сылжахтара. Бастыгы тосколга 16 тихинчого сылжа буманна бүтін Россията аға суроктарга қамсаханнарга кыттар оғылар кирехтара. Регионна программа тихинчы 216 аға соға былды. Балар республика тауға юни Якутяне кенегер, наука чыгы академиятыгар онна Сосновой Борга барықтара. Қалбыт 13 тихинча кереңоғы улыста программаннан веренеға. Сахасырын оғырочыттара өлгі мүйіні ұлары үлі үйегер сылжалар. Күні жылы баттаға қазды үй бөбейді спит арсадаларын қараборға олардолар. Елизавета Васильева сюжета. Сахастрада тынырыгыта Петр Кулаковский оғырочыт берді. Сылақсын моркоп, кабачок, сүбекүлі, маны тәне сілгерей, базилик күрдік үйін әйлер олардыр. Бу от аска бөлге тума бұғытынан аттақ ден Петр санатын өлестер. Мен кірі дәқпеттен күрдік бұ оғырот өттігер, құрты опыттан хағалан болуын, бұ лунқаларға, онна араз бұ керәділерге үйінер өлгім ағы берер, иемтелек, күхіні туаратырты бұ оғыропыт астарын олардыр бұн. Тон астынавын тоқ сүйбе ама бары, холабыра морковыты, крахмалға, сурайан бұққуя маран сейметін күту, итені сүйбе күліні ме ары арасқалатан баран, кратык инчағай кумағыға ағыяқ күн хытыран баран олорду, кистерінгнер тон капсамин әлбәк джон болғамта тұн таттым бұғылақ. Сұрақтыр оғыруаттырын өсі ғымығыр олордан рапыт болақтырына қойыт ачыларды бағылар. Онын крестьянскі рынаққа атығыттар кәккелен тұран арасадыр ағын сібеккені білігінді қамағаты қатылылар. Сыныр дәбіт ден кәлбіт жон білейтір. Лаппа үміт оғырсу помидоруға сұрақ сірге ағысын 5 алкобай ғытиер, сүбекілі бір арасады та сүрбі, кабачок, 35, тықва сетті 10 алкобай ғытыраш. Онтона себекини кепсир боллака петуния бархат сугун тюрдан биен салкобайга атылыгы касып. Мар салын тоже олар дупыт. Основной самайлар тохтара петуния. Онна махровая петуния бар, ампельная яны янар бар. Ағырот ағын серге коратта себекки угун хамағаты катылағалар. Итенне кейін кораты кергетеге эмет ғынчынан себеккерденер. Уруккута тыға хайстыватын академията білінгіте Артикатағы Агротехнологический университет сылата Джукуская болосаттарын тәлтелер кергендерін кергетеге итенне бирдилен жонғанан ағырот ағын үйнәйі арағын олардыр. Бұйыл да үгес салғанар.
Артиатағы агротехнологический университет тепелесетегер семе олордуыта колон тұтартан сағыламыда, онна ғымайыттан номну аты әрген бара тұрар. Күн бүгін чолан бұ тепелесеға онтан тақса көрін сібекке селегелей үйнер. Тепелетсаларғы солу бойса сылжан уаншылы кейі үйнәйлер бөбейді. Әр саңа бүгінерер ұқтан сағылан кейі қараға қайығы көрір, тұллы бұт сібекке әлбәқ. Етіне тенге оғырсу помидор расады да дәлей. Оғырсулар бұт еген барытта 35 соққа байттан ағаланар. Помидор әме, ебеккелер бұт 30 соққа байттан. Тәхамыхен алақ бұт гладиолус мәхәк бұйғынақ. Үйнәйіні күнін жылын табан олыртоққа өйті өтімікті әқ болар. Қолабыра сібеккені қолын тұтарайтан олырдыр ұрдық, хонтон қаппыстаны мұсыстарға, патисуыны, тықваны, ғұрсыны, ұмайгар олырдыр тұғыстық. Жон кәлінгі сылларға үгес бұл бұт оғырот аңнан мұңырдан баққа, соның нұраты көрінгі олардың өлгім ағы ұлар болла. Садабыллағы оғырот жұттар сылын ақсын саңаттан саңа сұрты болан бұру болан көрілдір. Оны оға қайыда қаппыры сүйнәйі көрүйді істейді үшігей болағына табылан сидер. Елизавета Васильева, Владимир Павлов, Саха телевидениеде, Джакускай. Манам бүгінгі соның түміктейбіт, онтан білеген салғы Джакурға білерер сәксатыл тағары көн көрі бүтверің өрімін. Дегі-дегер олырым, теген чептің болым, көрсе қалер. Үтекін болуқтың сәмсатыл бері сәне сірген күрәтчілер. Анығы яға санкциянан құттағын политическай да экономическай да ғылылақ ұрыптақ боларын бары білебет. Андойдуға экономическай кейіс бүлік әветін үрдінен пандемия құдылдарын күтті белгі құсуы қонылар. Орты дойду аттақтара қарсары ғымбыт атыр оғыз құрдық аяты ағалара жәрді ажыла. Аспыт неделаға Дональд Трамп Қытайға Гонконтан ұлттан санкция білдер емден соғырғанда. Ола ата 90-нюға рөбілеспік құрдық әтелер, онтықалары өретір болбаққа әме кейтсей алғанда. Бұт өрдің төбәтін кепсеті яғын. Улу Британия Гонконгу 1999 әттағылаққа Қытайға төнірін тұрар. Оларын доғар бұғытынан бір дойдуға ікке істеме қалықтаға, оларды Хомуниус Қытай бәтін тұтылын манна хоңна бат, қапыталыз Гонконг олар бұтын құрдық оларыр. Қытай армияты кейденіп, оларын Гонконг автономията бұдан кен бәтін бәті бұғарынар көңіл аты әрген дойдуда. Ол доболар бір дойду боларын бұғытынан атын ұварсалар манна хабыдаларыттан орауылырыттан тақсықтақ тен конституцияға әме ұрылы бұд. Оларын көрегі күрдік тазайдылар орауылыра бар ол, бұлырын бұрачестатчылар сұттанар жону Қытайға ұтараларын ұтар бұттара. Құрықтыр өсі Америка бұл аңынжа тақсы бұттара, мейтінней. Бұқа ол ең болу ғатырдағата Қытай бүттің мұняға Гонконг сірігер отығар наз безапасынығы бөр көтір тұғынан соқуан барылын ұлынан тұрар. Барылға лоғыран автономияға арас құттыла оқ болу структураларын тәрі еқтәрінсі. Америка, Канада, Улу Британия, Австралия болғанар күтті ғаннар үті соқуан барыла ұрыққы доғыбары кәсті дейін хайбылығын еті өрділер. Қытай манна ұра ғаман деді, іс жылы бұттир. Жа бұ санкциялар кемеғы ұрдық оқсы оқтырай. Білден тұрар Гонконға. Гонконға тұғынча 200-тен кәріңе Америка компаниялары онына бірістебет естелері барылар. Трамп манна тұғық барылғы оталары, визалары, технологиялары барытын көтіруемден күттір. Америка ұлбоқта штаттыра тақсан барар түген егер Гонконг ұлық тоқтыры оқдолы ера чақчы. Сұрақтыра еті санкциялары келдеріне бәлем ғылтақ дейділер, Америка онына Қытай экономикаға ерсі біттері раатта, етіндік ғына болақытына әйеқі бұвар дейті Қытай онына ұдарыстығына компанияларғар Америкаға тұғылыр хибеліне әтін онына сойыны тоқтотың дейін ұяқтағарды. Жыңар бачча кризис кемегер атанын аспаққа олар бұттыра біті болылар, ұлық тоқтырғы Гонконға Қытайға Америкаға үшігейлі ағылықтағы. Оны бара политика, экономика үрдігі ұтындағына етіндік бұғымай күтақсар. Анығыз береге көрсе қадері.